pada malam hari ini akan menampilkan sebuah live drama filem Aceh yang berjudul Jeritan Hati Aneuk Tiri. Alkisah menceritakan tentang kehidupan seorang anak tiri yang setiap hari merasakan pahit hidup bersama ibu tirinya. Ketika sang ayah ada di rumah, kasih sayang kepada anak tiri sangatlah besar. Namun itu cuma sementara. Bagaimana kelanjutan kisahnya? Mari kita lihat sama-sama. Di kediaman Cik Lah, Cik Lah sedang makan dan siap-siap untuk berangkat kerja dan dihampiri oleh sang istri. Kemudian, Cik Lah memberi uang belanja untuk sang istri. Kendati demikian, sang anak tiri masih tidur di dalam kamar dikarenakan hari libur. Deh, Cik Lah. Dek. Ho, Dek. Taboh bu ju, Dek, bacut. Lôn karab jak keureuja nyoe. Tapeugöt ie teh bacut, Dek, beuh. Apa lé, Bang? Hana teh lé kabeh, Bang. Oh, ka keuh hana peue. Ie putéh jeuet cit. Sinyak ho, eh? Macam, oh, dah sagoe teuh jih. Na cit tanyoe. Kadang mantong deungoe, ya. Tapi, hana peue kah? Meunyoe mantong deungoe, bah meunan keudeh bèk kapeugah lé, beuh. Karena kan jih uroe nyoe uroe Minggu. Jak gula, Bang. Oh, jak gula. Hana peue, Bang, hai. Pane na tong peugah neu. Adak beudong teuseupôt hana peue. Mubuet ita neu mania. Hai, Bang. Ni kan beujoh bu ke, Bang? Hana mangat lé kuah adek dagun dah. Kon nyan, Dek. Lôn karab lôn jak keureuja nyoe. Ya? Uroe pih ka jula sangka ka poh kureueng ah. Kon masalah ka hana mangat. Meunyoe gata dagun, sabe mangat. Ka meunan? Kadang ka lagèe neupeugah nyan, Bang hai, masa pih ôk neubajôh bu? Kadang na nyang leubeh ureueng laén di luwa dagun ah. Oh, hana. Bèk tapeugah nyan, Dek. Teupèh that até abang. Ya? Ilôn, Dek, walaupun lôn jak keureuja keudeh u luwa, ateueh nama deuk pruet, teutap u rumoh lôn woe lôn jak pajoh makanan gata. Nah, masakan gata leupah that mangat, Dek. Jadi bèk adek peugah-peugah lagèe nyan, beuh. Kon, Bang, meunyoe lagèe neupeugah nyan beutôi jeuet mangat até lôn. Kadang kon lagèe neupeugah tu. Kon nyan, Dek. Hai. Udah sinyak yue lé keunoe siat ka? Lôn nak jok jajan keu jih bacut. Jajan? Ha, ha. Lôn jak jok jajan keu sinyak bacut ngon ibloe es krim, kadang teuh Hawaii es krim ka. Mungkin adak droe keu teungoh sibuk untuk, beuh. Jadi, nyoe nak jak ju, Bang, ah? Nyoe, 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 Dek. Hai, Bang. Untuk teh nua bèk tuwon dah bakso saboh, beuh. Bakso pat nyan? Nyang tapajoh biasa nyan, aku mangat bakso gobnyan. Oh. Ka teuingat lôn, jeuet, jeuet. Göt, Dek, insya Allah meunyoe awai abang woe teuk, abang bawa, beuh. Itulah soal peuceh balong tu, Bang. Abang jak ju. Jak ju. Tacok tah lôn siat. Nyoe lôn pinah, Bang, beuh. Göt. Siap, Bang, beuh. Jeuet, jeuet. Göt that, göt that teungoh sinyak droe ku sang. Tapi beuklam awai ih. Keubam nyoe mak ai göt akai, cit pah aju nah. Ha? Cepat dah, Bang. Sini, bah. Hati-hati, Bang, bah. Beuleuheun, bah? Enggak, Bang. Beuleuheun that rumoh nyan. Hai. Pintoe tagunci. Meunyoe hana lôn rumoh, bah? Jeuet, Bang, hai. Heeh, sinyak jaga beugöt. Jeuet, Bang. Assalamualaikum. Setelah itu, Cik Lah pun bergegas berangkat untuk mencari rezeki untuk istri dan sang anak tercinta. Di dalam kamar, Boceh masih tertidur pulas. Kemudian didatangi oleh sang ibu tiri untuk menanyakan perihal, "Kenapa jam segini kamu belum bangun?" Hai boceh hai. Kajeuet kabeudôh keudeh. Bèk kajak meulimak inoe rumoh lôn, meunyoe peureulèe meulimak bak ma droe keudeh kajak woe. Peue ata lôn beudôh, Ma? Bak raya raya gula. Hai, kapike kah bah hana kajak sikula mangat-mangat mantong kah inoe rumoh lôn. Ilôn boceh kon seubeutôi jih kon, beuban keu na kah inoe keuh. Hék kupeutimang kah. Dak meuhana kah, hana payah kumagun ilôn, ku éh-éh keudroe ku. Ma, mawök lôn beudôh nyoe, lôn jak ka meusaboh, Ma. Oh, ma kah boceh, eh? Bak katanyong bu. Hai boceh, beuna ka thèe droe keu bacut kah udép ngon Mak Ui beuh. Ijih boceh kon, ka bèk kajak klik keunoe keunoe. Kon mè peue keuh. Ijih boceh kon, tanyoe udép lam Mak Ui, tanumpang nyang geukheun. Na bu geupajoh, hana geupiôh. Manyak-manyak mantong raya that ampeuen, heu. Kabeudôh ju keudeh lé, hana meupeue keuh pih. Hai, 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 hai. Nyan bajèe sikula, kajeuet karah keudroe keuh, bèk kaharah bak lôn. Lôn kon babu yah kah i rumoh nyoe. Na kadeungoe? Maka peugah ju keudeh, cok dalam ka nyoe. Hai, tapeutimang aneuk manyak. Alah, hai boceh, hai boceh. Kupike jameun kumeukawen ayah jih mangat kuduek. Watèe peutimang ayah jih keudroe. Nyoe tapeutimang jih, tiep uroe tarah bajèe jih, tagun bu lam keujih. Mungken hana teumeung uet lé tiep uroe. Tapike tanyoe. Setelah Boceh dimarahi oleh ibu tirinya, Boceh pun keluar. Maka ibu tiri Boceh pun pergi ke tetangga, yaitu Azhar. Ibu tiri si Boceh menanyakan pendapat kepada si Azhar, bagaimana cara dan solusi supaya si Boceh tidak tinggal lagi bersamanya dan mengganggu kehidupannya bersama sang suami tercinta. Piôh, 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 piôh. Serba serbu, serba serbu. Kandot na, ayam na, beulangong na, cupé na, pingan na, duku-duku na, serba serbu, serba serbu. Piôh, piôh, piôh. Bang! Bang Azhar! Eh, Dek Rana ko. Piôh, hai. Piôh, Dek, gimana, gimana? Peue na, peue na peureulèe, peue na jeuet bantu, peue na peureulèe. Hai, pingan, Bang. Ayam, pingan, duku na. Baroesa, Capah nyang hana ni. Baroesa neutarek becak lagèe. Keupeue capah bak droe keunan capah ilôn. Baroesa neutarek becak. Nyoe ka na mugèe brok-brok ah. Kan brok-brok dek nyoe pecah belah untuk Oh, pecah belah. Rumah tangga. Meunyoe lagèe nyoe cocok that dek karena berumah tangga. Hana, hana can rot tarek becak, Bang. Hai meunoe dek kan. Tiga ke saho kan. Kali nyoe lôn cuba rot nyoe kadang na untông rot nyoe, ya, kan meunan betul, Bang. Hana rot dek, kadang na rot nyoe. Ya, ya. Jadi Bang kan, lôn na peue keuneuk peugah bak droeneuh. Kiban dek Rana? Peugah aju. Lôn Bang kan, kok teulah meukawen ngon Cik Lah nyan nah. Teulah, oh ka meunan. Oh nyan nyang jeuet peugah nyan. Ijih dek Rana, nyan nyoe atra ka deuh han jeuet peugah-peugah teulah. Pakon teuma teulah. Peue nyang kureueng bak Cik Lah nyan? Hai, meunyoe kureueng hana, Bang. Dumpeue seb, neueu lé. Kuduek rumoh raya, kujak ngon moto, ka? Lheueh kupajoh mangat-mangat. Nyan nyang peureulèe peugah aneuk gobnyan, hai Bang. Aneuk gobnyan lôn hamé ku-eu. Hamé ka-eu? Pane na jeuet lagèe nyan geutanyoe? Jinoe meunoe. Jinoe Rana kan, tameukawen, jinoe tameukawen ngon ureueng ka duda, ka na aneuk. Ijih nyan aneuk gobnyan, aneuk geutanyoe cit. Jadi, han jeuet hamé-hamé ta-eu, nyan aneuk nyan meurupakan tanggong jaweueb geutanyoe cit, Rana. Halah, hai Bang, ku mita solusi bak droe pih lagèe nyan peugah, bak ureueng laén pih lagèe peugah, ka keuh lah jak woe mantong. Hai Rana. Jadi, bukan, Bang. Wah, Nyan. Aneuk hai dum. Inong hana thèe untung. Alah, hai, oke dah, bawa. Ilok buet droe kau juga, buet barang. Tadi lah, nyoe, saboh kena dua. Piyo, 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 kana belangong, ingat, lancar, kupé. Ratna pun bergegas meninggalkan Azhar dikarenakan tidak ada solusi yang dia dapatkan dari Azhar. Dan Azhar pun bergegas pergi beranjak ke tempat lain untuk menjual dagangannya. Di lain tempat, nampak si Boceh lagi mencuci baju sendiri. Di saat Boceh lagi mencuci, tiba-tiba datang Pi'i menemani Sembilan menanyakan tentang kehidupannya dengan sang ibu tiri. Nyang keu meunoe naseb teuh. Bajèe suara keudroe. Bagus keudroe lom. Meuseukon ié, cit mandum lom. Meuseukon mak droe teuh, cit teuntèe mak gob. Aceh. Wan. Putran, peue keuh? Buka-buka laundry kali nyoe. Pane na lôn buka laundry, Mami? Nyoe kon deungon lôn rah bajèe. Oh, buké keu buka laundry. Jadi, pakon tugas kah nyoe? Man mak kah, Aceh? Pane tapike, Mami? Adak na mak, mak tiri cit. Lagèe haba nyan cit, ibu-ibu mantong ka jeuet. Ka saba hai Boceh hai. Ka saba, Dik. Adak lagèe nyan pih. Nyan mak keuh, Dik. Ka saba, Dik, beuh. Jeuet, Bang. Beuh, Dik, beuh. Eh, Pi ko. Wah, ba Pi lé meuh. Sehat ku? Pane? Hana lé ai. Hana lé kajak tarek sewa lé meuh. Alah, hai droeneuh, Cek Lah. Adoh neupiké keu sewa hai droeneuh. Nyang laén na neupeugah. Kon peue teuma kupeugah laén, cit memang droe keuh ka profesi keu bagian tarek-tarek sewa lé meuh, yo. Alah, hai Cek Lah hai. Hana neupeu droen. Kon peue teuma, peue teuma, Pi. Hi, muka droe keuh serius that gob meunan, peue teuma. Jadi meunoe, Cek Lah. Tanyoe, tanyoe pane ko kah? Nyoe, nyoe. Jadi bak lôn woe nyoe, lôn jak-jak bak jalan ideh meurumpok, ui Boceh bunoe, kutamong lah lam rumoh droen. I Boceh aneuk lôn? Ui deh, teungoh seumeurah, Cek Lah. Udah sedih ku. Mungkin Pi, bèk lé, bèk lé, bèk lé kaki. Peue jeuet sampai seumeurah keudroe mai Boceh. Sedangkan mak inan rumoh. Salah kapeugah kadang. Leumoh ku. Peue salah kupeugah? Memang ku deungon mata kepala sendiri, Bang Cek Lah. Ipeugah jih lagèe aneuk meutui. Mak lé ho. Buka, buka, buka. Ni bèk kaki lé. Nyoe jinoe buat kalon keudroe ku. Kiban aku klik. Iya lagèe droe peugah ya. Peue aku klik aja lah. Aku tahu ku aneuk droen lagèe nyan pelaku. Tengok aku nasib droe ku, Cek Lah. Ka jih lagi, Bang. Buat keudroe ku, Bang. Gak, gak, Cek Lah. Sayang. Kemudian, Pi'i pun pergi. Maka Cek Lah bergegas pergi meninggalkan si Pi'i. Dan Pi'i pun pergi. dan melanjutkan pergi melihat si Boceh. Di saat Cek Lah melihat si Boceh, maka Cek Lah langsung nangis dan menggendong anaknya untuk pergi mencari sang istri. Ya Allah. Keluar lah. Haya. Pakon nyak ka teumeurah keudroe keuh? Mak ho? Mak, mak keudroe keuh jak ayah. Geupeugah lé mak. Hai geura, nyan lôn. Ya Allah. Item putra aneuk lôn. Maka Cek Lah sama Boceh berangkat mencari sang istri. Di lain tempat, di kediaman Nek Aris, yaitu nenek si Boceh, yang sedang ngobrol dengan sang istri tercinta, yaitu Nek Nabon. Mereka mengobrol tentang perihal kehidupan sang cucu bersama ibu tirinya. Bagaimanakah kehidupan sang cucu saya di sana? Hoi kah. Ho teuh. Tapeugah kupi-kupi lé bacut keunoe. Geutat hék kukuwoe nyoe. Oh, teumai. Na tapeugah kupi. Nyoe keuh nyang pih sakét that kah. Teuôt pih sakét. Na lôn, Pak, ya. Oh. Dah kupi. Na lôn, Pak. Hai, peue kupi-kupi sot nyan. Hana kupi laén. Igok ka model laén jinoe. Oh, kimbeuh, oh, kimbeuh, lakoe lôn. Neujieb duya hai puyang na. Singoh tabloe laén. Hai nyoe keuh tapi kon ka lupi nyan. Neujieb duya hai. Ai bèk hana mangat nyang gata kujieb keudeh. Sakét, nyoe lam teuôt ka klak kluk, sang kasoe hana sapeue na lé. Halah. Ilah, hai, neupoding. Hai, peue tapoding, peue boh taneuk jieb lom, boh gajah, boh kuda, meunyoe boh manok karap abéh saboh umpung, hana cit mato-mato lam teuôt nyoe. Ayah Dila, lôn sang hana mangat peurasaan keu keuhidupan si nyak di ngon mak hai. Hai peue yo teuh Tok Man, yo teuh takot iduek, takot ipoh. Nyoe ya. Hai teujeuet poh, nyan tilah nyan leubeh pungo daripada lôn yum muda. Meunyoe teujeuet poh, iwek takue ibu tilah nyan. Tilah nyan kon seumarangan nyan. Nyan na teupeue singa nyan jipri ai. Droeneuh yah bak neupeugah kon nyoe, sang-sang tilah keu rumoh sabe. Kon na yak mita raseuki teubiet. Tinggai boceh rumoh, kutu otak lé Ratna nyan cukôp keujam ureueng jih. Man kiban tapeugah Tok Man. Di tilah nyan pih awai meukawen nyang meukawen ngon inong tuha. Man lhèe uroe ka geureudai jilèe di, kai meukawen nyang muda bacut, ngon trép bacut iteun. Hayah hi, keumatian nyan adak muda maté cit han baceh tuha. Hai nyoe, meunyoe bak adat, meunyoe bak dali keu meunan, nyang muda keu mantong beutahan bacut keu meunan. Nyoe meunyoe dum-dum lôn ngon gata, kadang jipadub uroe teuk ka geureudai jilèe teuh. Bèk Abu, droeneuh bèk awai that ditinggai lôn. Hai lôn, mantong cinta di lôn ngon gata. Iwah hana cinta di yah tilah. Ha, meunyoe meunan jeuet. Ha, ilôn pih meunan cit. Nyan tameudoa panyang umu teuh tanyoe adak maté. Hai. Saboh keureuja. Ha, tameulakèe keu beulagèe nyan, meukeuteurimong amal ibadah dari Allah. Ya meunan kan? Ya, meunan hai. Mai. Neujép ju kupi, Abu. Oh. Tamong u dalam. Oh, meutatamong. Hai, peubuet tamong igi gata ban tacerita teuntang boh manok ka tapakat peutamong lom. Hai, dah pikir lé ka tuha tu. Alah, dan lebih hana meukulét hana tamong nak lé jupek-jupek. Oh, jeuet meunyo tajupek. Oh, bah lôn peutamong kupi-kupi, wah. Jeuet, Abu. Alah. Nyan, dah, ka teubiet geuntoi-geuntoi ku. Alah, ayah tilah, na daya lé dah kolong. Maka Cik Ari sama Nek Nabon pergi masuk ke kamar karena sudah larut malam. Apa yang dilakukan, kita tidak tahu. Setelah itu, nampak Ratna di suatu tempat lagi sama Taib membincang-bincang tentang kekecewaan karena sudah menikah dengan Cik Lah. Karena dulu dia pikir anaknya tinggal sama neneknya. Di saat Ratna lagi asyik ngobrol sama Taib, maka Cik Lah sama Boceh pun datang. Ratna bercerita kepada Taib tentang kehidupannya yang bosan dikarenakan diganggu oleh seorang anak tiri. Maka si Taib pun menambah-nambahkan pembahasannya untuk memanaskan si Ratna. Ho ka i Taib, lé hana deuh-deuh hi uroe nyoe. Na inan lé. Nyoe teuh peureulèe teuh keu jih lagèe taseutôt hana teupeu seutôt. Ih, Taib nyan. Oh, na sang idéh sang. Kiban lé. Teuingat ku watèe SD geupeurunoe lé ibu. Uneuen sigoe, uwie sigoe. Ukeue dua goe. U likot bèk le that goe. Takot mungkok ngon atra nyan. Ci kutéh lé. Nyoe lagu mantong jeuet ku. Lagu Bungong Jeumpa, lagu tanyoe Aceh. Wan jeuet teuh. Kiban. Nyoe ka lagèe ureueng neuk meurunoe karate. Lagu-lagu karap tuwoe ku nyoe. Padahai geurakan ka jeuet ku, ka teuingat ku. Nyoe payah kutéh sigoe teuk. Teungoh-teungoh kadang teungoh na sanggar, imeurôh droe ku. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugadih Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Alèh nyan kiban nyan? Oh, alèh nyan di budaya. Putéh kuneng meujampu mirah, bungong siula indah lagoina. Putéh kuneng. Karatnya. Taib. Kiban, nak? Carông that bak meulagu, pajan phon kah jeuet keu peunyanyi. Bèk teuga that ka senggol ye, patah keuieng keuneuk. Hana kak, buroe jih kan, watèe lôn mantong kujak sikula, ilôn na juara. Oh, nyo. Ha? Tapi kan, lagak ye, watèe ka keuneuk meunyoe, putéh kuneng. Lagak? Oh, ibarat lah. Nah, meunyoe. Meujampu mirah. Ya, memang lagak ye. Lagak. Tapi lôn nyoe keuneuk peugah haba, saya kado siat ye. Kado siat. Kiban kak, ka masak bak u likot kak? Kon masalah bak u nyoe ye. Ikah gohlom peue judul kamoe puasa, ka deungoe lôn peugah haba ilèe. Kon, biasa meureumpok ngon lôn ya u. Hai. Ilôn ye kan, neuk tanyong bak kah kan. Na cara ye. Hai pun tanyong kak, bak u meuseue lagèe awai cit. U meunyoe kupot keudroe ku ilôn 2000. Ma meunyoe ka lheueh neupeutreun keudroe, neupot ureueng laén, ya, 2500 kubloe. Kon nyan, Yeb, hai. Keuneuk tanyong kiban cara na solusi bak kah ilôn kan? Hai kuduek lé rumoh keuh. Watèe kupike keu Cek Lah. Hai ka nyoe gobnyan, hai keu soe cit tapike nyan keu lakoe. Nyang peureulèe peugah kupike keu aneuk gobnyan, dak meujeuet bèk tinggai lé sajan lôn. Na cara, Yeb? Nyan na cara bak lôn. Kiban, Yeb? Kiban cara, Yeb? Na cara bak lôn. Neucre lakoe jih, neumeukawen ngon lakoe nyoe. Lakoe nyoe mantong single. Sang-sang teuka peugah haba ganteng keu that-that keudeh. Ngon kah kok meukawen? Hai, cara. Piléh boh sidom watèe uroe, kutheun deuk ayong tacok uroe. Kon ayo cara na nyang. Nyoe bèk lagèe nyan, Yeb. Kiban cara ngon lakoe ku lôn mantong na, i Boceh bèk na lé rumoh nyan cara. Cara? Dek ngon kah pakat meukawen. Level teuh hai. Berarti beuna cara i Boceh bèk na lé rumoh. Iron mantong ngon lakoe nyan. Oh, meunan. Nyan na solusi, na cara bak lôn saboh teuk. Neuduek lé. Ha, kiban, Dek? Jadi meunoe kan? Jadi meunoe, Kak. Kiban? Ilôn barosa. Kan, bak simpang jih na meutipèk brosur. Brosur peue nyan? Brosur, brosur dayah meutipèk, ubé raya meutipèk. Dayah Darul Mujahidin. Ha, Dayah Darul Mujahidin. Ata nyoe, pimpinan dayah jih Abi Muslim At-Tahiri. Oh, na tom deungoe-deungoe that. Ha, jadi, hai maksud lôn. Meunoe ju, nyoe peugah ju kan. Jadi kak kan, ilôn kungieng-ngieng Boceh droeneuh, galak ibeuet. Hai nyoe memang. Ha, ibeuet paih bereh juga. Deh kan, adak peugah haba pih hana lagèe kon aneuk miet jih kak peugah haba. Nyan Boceh droeneuh. Ha, tapi kak kan solusi bak lôn, si Boceh droeneuh nyan neuyak jok bak dayah Abi Muslim At-Tahiri nyan. Nyan. Ah, beutôi ye. Oh, ngon cara bak jok jih u dayah, ilôn seunang-seunang ayah jih rumoh nyoe. Kan nyan hom ni hana kuduku ilôn pun seunang-seunang kan. Pokok jih nyan solusi saboh teuk bak lôn kak. Laén hana kutong peugah solusi jih. Alah, Ayib, Ayib. Memang kah kan jeuet tapakai. Iya. Keujeuet lé, keujeuet lé utak lôn hana teuingat keunan. Nyan itu ni bèk pakai lôn watèe nyoe u sagai. Hana hai. Oh, meunyoe ka lagèe nyang kapeugah Ayib kan. Jinoe kuak woe. Kuak tanyong lé bak ayah hai, kuak konsultasi lé bak ayah hai, kuak tanyong berarti peugah Boceh, tak tiep u dayah keudéh. Nyan meunan. Angkeu lagèe nyan kak, soe teu'oh kadang kan. Meunan meununtut ileumèe bak dayah Darul Mujahidin nyan. Tapi lagak dayah nyan kak, meunyoe meunurot lôn. Kitab kuneng na geupeurunoe hinan. Oh, ha, ya, ya. Nyan dan sisi waktu laén teuk leudah sa, hinan na geupeurunoe teuk karate, na geupeurunoe maén kuda. Kadang kan, i Boceh na ahli bak bagian nyang meulas. Na geupeurunoe cit lé abi nyan hinan. Oh, ya, meulas. Jadi kan, hai las-las meusti las beusoe peugah keu kursi. Oh, na geuteurimong keureuja sinan maksudnya? Kon keureuja, meusti geupeurunoe, geupeurunoe aneuk, pembantu dayah. Aneuk dayah hinan geupeurunoe nyang na skill-skill. Ya, soe teu'oh kadang kak kan. Peuet thon jak mondok bak dayah Darul Mujahidin nyan. Jeuet kitab kuneng, jeuet peugah haba, jeuet dakwah, iwoe u gampông, iseumeubeuet. Ya. Ha, alèh peubuet droeneuh. Kalau droeneuh agak hana muphom bacut bak agama. Ikah bèk ilèe, Yib. Até kapeugah haba na kapakai utak keuh? Ha? Utak pakai. Mana na kapakai utak sang-sang seolah-olah até kapeugah haba lôn hanjeuet kusapu api, Yib. Yib, awai tuha lôn ngon kah, bèk ka peurunoe lôn tuha. Kon, maksud jih? Kon, maksud jih meunoe, puang, kukakat keuh. Kon, hai, ipeubuet nanti ipeurunoe droeneuh berarti sifat seorang ibu terhadap anak ipeurunoe. Yib, kak Yib meudeh kah? Na mantong aneuk ék u bak lôn? Ha? Kuék, até kuak ék, kupiké mi aneuk u. Hana payah ka ék u keudeh lagèe nyan. Hai, man ilôn hana seutôt ulang ureueng nyoe. Hana tok-tok. Kayak woe keudeh. Kiban lé nyoe. Bunoe solusi geutanyoe. Oh, ka tapeugah solusi lagèe nyoe. U ka hana jadeh ék lé. Aduh. Aduh, padahai kok jai u bak rumoh gobnyan. Hôi jak mak, ya. Oh, ayah lé droe, kadang ka jak ulôk. Ha, mungken jak ulôk. Oh. Oh, ngon soe neujak ngon ulôk? Oh, inoe ka duek, Nek. Inoe ka duek. Jak sidroe kadang, ya. Hah? Jak sidroe kadang. Na ipeugah bak droe keubunoe jak? Hana. Hana. Na ka eu man ngon soe teubiet? Hana cit. Nyoe hana kubuet lé, Mang. Hana kubuet lé akai Ratna. Oh, nyoe empat ke? Oh, keunoe, keunoe lé, keunoe lé. Betul, Bang. Pane kamoe? Oh, ideh, Bang. Ideh pane? Oh, bak tayie, bak tayie. Ada apa jujur? Oh, bak tayie, bak tayie na icok silap, ya hana. Nyoe, uroe nyoe Ratna na peue kunak peugah bak kah nyang harus kajaweueb beujujur Ratna peutanyaan lôn. Pakon i Boceh seumeurah keudroe? Pane seumeurah keudroe pih ho? Bak manoe bunoe galak i mé? Bèk lé kamoe alasan, Ratna. Hana kuteumé deungoe alasan kah ilôn. Ilôn uroe nyoe pengen keuneuk deungoe keujujuran dari abah kah. Boceh, ka seuôt lé nyoe bukon. Ci peugah. Ya. Kiban eu, buet mamak ayue. Ka. Karah keudroe keuh. Hai bang, neudeungoe lé jih bunoe i manoe. Ikheun, hai mak, na pingan kuto dua boh kurah keudeh mamak jeuet, singoh lôn kujak u dayah ka carông ku. Man salah man. Ratna, kutu'oh that i Boceh, Ratna. Manyak ikon ka kuhira, Ratna. Watèe mak i meuninggai, Ratna, umu jih 2 thon ka lam hira lôn, Ratna. Kutu'oh that i Boceh. Jadi bèk kah meusandiwara i kah ngon lôn, Ratna. Jadi meunoe mantong bang, meunyoe droeneuh ka tu'oh aneuk, neuh ka neupatéh aneuk, jinoe neupatéh aneuk mandum. Neuyue magun bak aneuk, bahkan malam teuh aneuk bèk ngon lôn. Jadi jinoe lagèe nyan mau kah jinoe? Akiban cit bang, até lôn peugah pih dalam jangka droeneuh salah paham sabe. Lôn Ratna hana kuteumé jak deungoe lé alasan kah jinoe, Ratna. I kah meuribèe alasan na bak kah. Meuribèe alasan na bak kah, dumpeue untuk kah hindari kiban cara droe keuh bèk teujadi keusalahan ateueh droe keuh, Ratna. Ilôn bang nyang kupeugah nyoe beutôi. Kadang aneuk droeneuh, aneuk droeneuh panyang lidah bak ipeugah haba. Lôn sangka Ratna lagèe nyoe tingkah laku droe keuh. Watèe phôn kulamar droe keuh Ratna ka lheueh kupeugah nyang bahwa lôn sidroe duda, Ratna, mempunyai sidroe aneuk. Tapi jawaban droe keuh kiban Ratna keuh. Ka teurimong lôn dan ka teurimong aneuk lôn. Jadi bang 10 thon ka kumeunikah ngon droeneuh hana kuteurimong droeneuh nyan? Ha? Hana kuteurimong aneuk droeneuh nyan? Hana? Neupike bang, neupike, demi droeneuh meukawen ngon droeneuh kuhira aneuk droeneuh saho lôn hana kujak bang. Ikheun lé ngon rugoe kah Ratna lagak keuh nyan duda ka teumé. Até uroe ka rhah ék aneuk jih. Hai. Adak ka rhah ék aneuk lôn, ka rhah bajèe aneuk lôn, laju kah sép kubi nafkah Ratna. Kah sép kubi fasilitas udép Ratna. Moto kubloe, péng kujok, rumoh kupeugöt, aneuk lôn kuyue jaga siat Ratna. Jadi jinoe bang peureulèe droeneuh putra bang? Ha, peureulèe droeneuh putra? Lôn maka jih bang kupeugah, meunyoe droeneuh hék neuwoe keureuja bèk coba-coba neudeungoe haba aneuk manyak. Ratna, nyoe kon masalah lôn hék woe keureuja, Ratna. Seudeh that até lôn, Ratna. Hanco peurasaan lôn, Ratna, watèe disaat kukalon buah hati lôn diseumeurah keudroe, Ratna. Keupeue cit na kah i rumoh? Meuplôh juta, ratusan juta ka abéh péng keu kah, Ratna. Aneuk lôn kuyue jaga sidroe. Kon le that pih sidroe. Tapi nyata jih ban kukalon, iseumeurah keudroe, Ratna. Irhah ija keudroe, Ratna. Putra si kah i rumoh. Beudôh neuk, woe bak nèk. Mulai uroe nyoe, detik nyoe, kah tinggai inoe. Lôn bah kuwoe bak mak. Bang, bèk neutinggai lôn, bang. Hana kuteumé jak deungoe lé Ratna alasan kah jinoe. Ka sép. Bang, lakèe meu'ah, bang. Boceh, hana neuk kan mak keumayang neuk kan? Peuleueh, Mina. Bèk lé kah sentuh aneuk lôn dan bèk lé toe kah deungon lôn. Na kadeungoe? Ai bang, bèk meunan bang. Teubiet. Bang! Bang ai. Ya Allah, jeuet lagèe nyoe lé. Bau tu. Di lain tempat, Azhar lagi jualan keliling. Maka dijumpai Pi'i dan Taib. Maka di situ mereka menceritakan tentang kehidupan rumah tangga Cik Lah dan Ratna. Mereka asyik bergosip, bergosip tentang perihal anak tiri yang tinggal bersama Ratna. Serba serbu, serba serbu, serba serbu, pio, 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 murah, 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 kandat, beulangau, pingan, ceupet, pingan, ayan, debu-debu na, murah, murah, hana mai-mai. Nyoe adak takong-kong, hana bupu, hana bicah, nyoe kong, anti pecah. Ha, anti pecah. Neubloe aju, neubloe aju. Pio, pio, pio. Serba-serbu, serba-serbu, serba-serbu. Bang, serba-serbu, Bang. Dia serba-serbu, mandum 1000. Mandum 1000. Bang, bukan pecah belah. Mandum, pecah belah. Nyoe dumpeue na, kanot na, ayan na, pingan na, ceupé na. Dumpeue na. Itu kan pernah peureulèe. Nyang rayeuk, nyang ubit. Hai bang, neudeungoe lé, neuiem lé, hana kuat meukat nyan ilôn, hana kuat bloe ayan droeneuh ilôn. Nyoe cerita. Mam, nyang hana keuneuk bloe, buet jih keunoe. Keu nyoe cerita neudeungoe. Cerita pulo, Mak. Hai. Oh, dah jak ureueng cerita. Aduh, ureueng bloe tan. Neu lé wajah lôn cukup brat sedih ku. Pakon, pakon, pakon bi ibu jipeugah aju. Ka keu jeuet nyoe singoh ka keu kubuka, hana kubuka nyoe, berarti kubuka teurimong-teurimong solusi benda nyoe. Hai. Iron, nan turi Ratna. Ratna? Ratna, peurumoh. Oh, nyang tinggai bak ujong jih, nyang kawin ngon nyoe, Cik Lah. Nyang kawin ngon Cik Lah nyang meuninggai peurumoh ureueng nyan kan? Ah, jadi ya. That gawai Ratna nyan. Cukup brok akai Pak Ji. Hana kusangka jih ureueng brok kiban, han jeuet tanyoe lagèe nyan pi jak peubrok-peubrok gob. Ilôn nyan han kutem lagèe nyan. Nyan mupat lagèe nyan lôn han. Nyan geularang, geularang lam agama tanyoe pi. Nyan bèk. Hai, hai bang hai. Jadi lagèe nyoe ah. Buat watèe nyan lôn kuwoe keudè. Hah? Kuwoe rot rumoh nyan pi ya. Ureueng baceh teungoh weueh. Hah? Ureueng irah bajèe keudroe, irah pingan. Irah bajèe, irah pingan. Kutanyong bak baceh. Hai ceh, pakon kah karah keudroe bajèe? Mak kah ho? Nyang keuh lagèe nyoe bang udép teuh meunyo hana mak droe teuh, tanyong that beutôi teuh. Nyan peugah lé materi. Nyan. Loko brat weueh ku hai pak. Bunoe kudeungoe awak droen peugah haba. Neumeuceukat masalah. Bèk neuduek lôn. Siapa si Keh? Neumeuceukat masalah Ratna, masalah Cik Lah, masalah Boceh. Apa maksud kalian? Nyan awak droen gibah, nyan hanjeuet lagèe nyan. Nah, jadi, oh, jadi, meunoe, jadi meunoe. Kiban, kiban peugah nyoe, kiban peugah. Meunoe, kan. Kan nyan nak kabloe nyoe apa hana? Ilôn ka kuat bloe nyan, ilôn. Kuat meugibah. Jeuet ilèe uroe nyoe hana raseuki sagai ureueng masalah sabe nyang peugah. Bukan keu buci peugah juga deh noh. Tinggal kubuka biru masalah dah. Ira, ira, ira kiban peugah nyoe. Jadi meunoe ya kan? Ira kan hana kata masalah juga. Dah. Ira nanya rupa jih kumpul kai. Aneuk, emang nyan kon aneuk droe. Aneuk diri, tapi bèklah lagèe nyan peugah di pelaku ni. Kiban leh di sebagai mak ni untuk mendidik anak-anaknya. Beutôi lagèe lôn peugah. Meunyo emang kah ka deuh rak lôn, pasti kah ka dukoi Ratna kah. Nyoe kon masalah deuh rak lôn rak di. Nyan. Tapi, kan, menurut nyang lôn teupeue. Kiban menurut droe, ke? Ha, menurut nyang lôn teupeue. Jadi meunoe nyoe kupeugah lôn lé, bacut. Memang, kan. Bunoe, Ratna na jak kan. Bak lôn kan, hai, jak peugah masalah nyan cit kan. Jadi memang hai lôn ka lôn kubi solusi keu jih kan. Hai jih meunoe jih meukawen ngon duda gadoh kan aneuk. Man kadang jih meunoe kadang hana nyaman ngon aneuk kan. Jadi ka lôn kubi solusi. Bahas masalah nyan cit. Man, tapi kan na geutanyoe solusi cit bak lôn, ha? Kiban leubeh solusi? Hai, geutanyoe solusi kiban cara Boceh bèk tinggai rumoh. Man, peugah lôn solusi jih. Hai, solusi jih kupeugah. Kuyue meucre ngon ayah nyan, kuyue meukawen ngon lôn kupeugah. Pane lagèe nyan solusi pih kah, Ib? Nyan ka salah nyang lagèe nyan. Pane jeuet lagèe nyan. Nyan ka salah, Hidrok, lagèe nyan. Hai, lagèe gobnyan lakèe. Geulakèe meunoe, bèk na lé. Man. Bèk na lé nyan. Hai, Boceh ngon ayah kok to. Berarti bèk na lé Boceh rumoh. Meucre lagèe nyoe, ureueng rusak rumoh tangga gob lagèe nyoe. Ai, lôn solusi keubi. Pane na aduh, aduh ya apa? Nyan polusi keubi kon solusi. Ai, tapi na kubi solusi saboh teuk. Kubi solusi saboh teuk meunoe. Tak. Jadi kan? Beugöt dia kubi solusi. Ai, nyoe gok kubi solusi, man. Bak ujong beungèh keuci. Man, hai meunoe peugah lôn kan. Peugah na karat na solusi nyang keudua bak lôn. Kiban. Ha, kiban taib bak keuh. Kok gak su ke, meunyoe paih solusi kok gak su. Jadi meunoe, deungoe, deungoe, deungoe. Hai, angkeu bak ukeue meunoe kan. Nyan beukah rot lôn nyan. Hai, umat mantong. Deungoe deh, deungoe nyoe, nyoe göt that nyoe. Jadi kan, ukeue bak karat na. Jadi solusi nyang keudua karat na dari lôn. Oh, iya. Ha. Bèk lé ka peugah apa ke? Oh, iya, asli, oh. Nyoe hana ka deungoe lôn. Deungoe tadi. Oh, deungoe, deungoe. Deungoe, deungoe, deungoe tadi, boleh. Gimana? Ha? Jadi kukheun meunoe bak karat na. Ilôn karat na bak kujak-jak. Ha? Na ku meudipèk brosur kukheun. Meudipèk brosur bak simpang, kupeugah na dayah Darul Mujahidin. Ata dayah Abi Muslim At-Tahiri. Oh, nyan bereh dayah nyan. Iron Duri kan? Nyan bak dayah nyan, bereh aneuk inong pakai cadar. Kok laju. Bereh, bereh dayah nyan. Tapi lôn kon, tapi lôn kon peugah ni nang bak dayah nyan. Angkeu solusi kupeugah bak gobnyan, kukheun meunoe. Neuk jok si Boceh droen bak dayah nyan. Ya, kupeugah lôn bak dayah nyan dumpeue na, na nyoe, na jéh kupeugah. Pokok jih aneuk tanyoe inan han meurôh teuh. Han teuha babah, han teujeuh i babah teuh inan kupeugah lôn kan. Ha, lagèe nyan ukeue tadi. Ha, gèt geuseuôt, gèt geuseuôt. Geudek sampai lôn. Ha, lagèe nyan solusi lah. Jadi maksud droe, I Boceh geuintat u dayah keunan. Nyan lôn setuju cit lagèe nyan. Nyan, nyan. Kupeugah lôn meunoe. Lôn bak dayah mujahidin nyan kan. Man, meunoe bacut kan. Kupeugah lôn meunoe. Nyang bèk sagai ka peugah, Yeb. Ka peucre gob meukawen ngon kah? Ai, hana, nyan solusi nyang keuphon, baik kumayang. Hai, ku ilong, man. Oh, hai, kita, kita nyoe selaku ureueng single kan. Hai, galak di cit kurinong kan. Hai, tadong kadang meucre ngon. Ka bèk ka peugah nyan lé, Yeb, nyoe ka peugah solusi, man. Nyang peugah nyan cit jih mantong. Ah, jadi meunoe kan. Bukon, tadong kadang I Boceh singoh. I mondok bak dayah nyan, tinggai bak dayah nyan meupeuet thon kan. Kon nyan jeuet. Nyang meupeuet nyan han beungèh kan, han meukah, han dipeucah. Bèk, oh, nyan dipeucah memang, nyan hana masalah, dipeucah. Tapi lagèe droe peugah nyan, ilôn brat keu hana setuju. Hai kiban hana setuju? Ka teupeu. I Boceh nyan barô berusaha tinggai ma ai. Ka. Meunyoe tajak jok u dayah jih pasti jih hana nyaman jih. Leubeh gèt kan, bèk tajak jok. Nyan salah droe keuh pih. Nyan, neueu Pak That. Hai biak jok ilèe. Hai biak jok aneuk miet bak dayah. I Boceh nyan. Maksud droe keupeue pih, peue droe hana galak keu dayah? Hai, jih hanjeuet keunong dayah jih. Hai lôn keupeue cit hana kujak beuet awai, tapi lôn sayang keu Boceh mantong beuet that. Boka, meunoe teuh. Kusambung beuet teuh. Ha. Akhé beungèh keu lôn, geutiyeueb. Ilôn rak, han jadèh ju pokok jih nyoe sangka han jadèh pot lé ubat rumoh gobnyan. Salah droe keuh? Hai, hai pane salah lôn meunoe jadi kan. Ukeue bak gobnyan. Teuteungoh kadang imondok bak dayah eunteuk. 4 thon, 5 thon imondok bak dayah. Iwoe gampông. Ka jeuet seumeubeuet, ka jeuet idong-idong imum rawatib, idong imum tarawih kadang malam-malam buleuen puasa. Nyoe kan, ibeuet-ibeuet tadarus malam. Hanya kukheun ilôn. Ha? Kukheun ilôn bak Kak Ratna. Ha, kadang teuk Kak Ratna, watèe ka jeuet seumeubeuet, ipeubeuet droe-droe ni, i rumoh. Iku droe ni agak jeuet bacut. Geupèh aku. Agak inan geupèh lôn. Hai, jadi bunoe bah. Lôn peugah ju hana setuju ku deh. Meunyoe lagèe nyan peugah bah, cari solusi bak cit lah cit nyang secara langsung. Bèk bak Kak Ratna. Hana, meunyoe menurut lôn kan. Nyoe keuban lé wakah, ka wakah ka meudawa-dawa keunoe. Ilôn kok jih lagèe nyoe, Yib. Nyang brôk akai di Ratna lôn. Han, meunyoe lôn kon brôk akai Ratna. Ratna nyan kan gaséh sayang, ipeurunoe aneuk. Walaupun aneuk tiri ipeurunoe, ipeurunoe cara seumeurah kadang, ipeurunoe cara. Nyoe ka meudawa-dawa, tak keunoe. Ilôn hana lego-lego keu bukan lagèe, ka meudawa ju dua keunoe. Hana, hana. Ratna nyang beutôi. Ka meudawa ju ngon dua. Hana salah, Ratna. Kajak kah? Hana meudawa dua, ka meunoe peugah. Hana, tetap nyang salah, hai kon salah, wahai Boceh. Seubeutôi jih Ratna nyan hana brôk akai untuk mendidik seorang anak sagai lagèe nyan. Ikah sok tahu. Jadi, ikah pat rumoh ku, ho bak sagoe timu jih kan? Bak sagoe timu jih kan? Ka beutôi, ikah lagèe nyan ngon ayah. Rumoh lôn, ikah lagèe nyan ngon ayah. Rumoh lôn, ha, likot. Likot rumoh jih. Meudipèk. Nyoe ka yak teuhubong rumoh jih, dikak laju rumoh lôn. WC tu. Ikah até kajak rumoh cit dah, ada khauri sagai. Itu betul bro, dah. Oh, bro, sorry, bro. Kita setiap hari jumpa sama Cik Lah. Hana. Kah buat gaduh-gaduh ini, orang kuat dong, kah lôn. Hana penting. Hana Ratna brôk akai. Kon brôk akai, brôk akai Ratna. I Boceh si payah peurunoe nyang aneuk miet nyan hana muphom sapeue lom. Alah, engkai peugah haba ju si nyan. Mi teupeu atai pi nyan. Ipike peue jih. Oh, hai pi, singoh ngom hana teupeu beurita bèk lagèe nyan. Keunoe kajak ilèe. Hai, dah peudupat masalah lé dua tu. Keunoe jak ilèe, oi, keunoe jak. Keunoe, keunoe. Hai. Nyang inti sari jih kupeugah, kan? I Ratna nyan gèt akai. Memang lagèe nyan jih. Ikah beungèh ilèe. Ilôn ka beungèh aku, ye. Bèk meuri that tanyoe mantong ni. Jadi meunoe mantong. Urusan rumoh tangga gob hana urusan tanyoe. Ha. Sayang, tanyoe sebagai manusia nah. Ha, ha, ka. Ya. Ikah pernah na buet keuh? Ilôn hana buet sapeue, na pau ureueng. Ka preh lôn hinoe jeuet. Jeuet. Kaduek hinoe kah, ilôn kuat cok keuneuk-keuneuk, tapeu dua teuh. Ka bareh. Beuh, preh hinoe. Oke. Pak Wado, yuk deh. Hai, dah pre. Hai, Bang.